Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata. Rendelah, ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Shalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan. Jumpa ka kita i bas Remata wari enda. Ope denga ngerenungen Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si dem alu kemulian, bujur Bapa, keleng ateNdu tetap ialoken kami seh paksa enda. Ate kami makeken waktu ras kesempaten enda lako ngerenungken sada bagin bas pustakaNdu. Bereken dage KesahNdu si Badia, guna pengasup kami ngantusi ras ngaloken KataNdu e. Bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Jakup 1 ayat 4 bagenda nina, "Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengndu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe dingen la kekurangen." Tema si ibuat kami i bas renungenta enda e me dewasa i bas kiniteken. Perpulungen megati sibegi kuan-kuan ngatakensa, menjadi tua itu pasti, tapi menjadi dewasa itu pilihan. Artina kai? Kedewasan sekalak jelma la banci siukur arah usiana muda ntah metua, tapi arah uga ia mengatasi persoalan i bas kegeluhenna alu kiniteken ras kepentaren bas Tuhan. Sitik lebe kitab Jakup enda, surat enda ibereken man perpulungen si paksa enda merap marpar erkiteken kiniseran-kiniseran, melala perbeben. Tapi Jakup ngatakensa i bas suratna maka percuban, perbeben, enda labo guna menghancurkan kiniteken, tapi guna pendewasaan kiniteken. E maka, lit dua hal si buat kami i jenda menjadi catatan man banta kerna kedewasaan secara kiniteken. Si pertama, guna banci dewasa secara kiniteken, labo banci bage-bage saja, tapi ada proses. Ya, proses e teridah arah kata tetaplah kam megenggeng. Kata megenggeng i bas bahasa Indonesia e me ketekunan. Si artina setia, kengasupen bertahan, sabar i bas proses, aminna pe lit kesuliten tantangen. E maka, kita belajar bahwa kepeken Tuhan mengizinkan kita ngalaken kesuliten-kesuliten bas geluhta guna melatih kinigenggengenta. Ya, kalak si la megenggeng megati ngelo ia tupung lit perbeben. E maka ndigan pe lo banci naik level kinitekenna. Bali ras anak sekolah, tiap ujian kiam ia, tiap waktuna ites, cabut ia, labo banci naik kelas. E maka, kalak si nalem man Tuhan ngenca banci tetap setia bertahan, aminna pe lit tantangan perbeben, erkiteken ernalem ia man gegeh Tuhan. Bali ras Jesaya 40 ayat 31, kalak si ernalem man Tuhan ipebali ras rajawali, aminna reh gancangna, la ia ngelabuh, tetap megegeh. Si peduaken, kalak si dewasa i bas kiniteken e, selain ndai setia i bas proses, e me teridah ka arah integritasna. Sue kata ras perbahanen. Ya, la ibedakenna e i gereja tah i luar gereja. Labo tupung gereja ia bertingkah laku kudus, di luar gereja kudis. Labo tupung wari Minggu ia ngatakensa ia enggo tobat, tapi Senin seh Sabtu kubat. Tapi i ja pe ia tetap jujur, tetap bujur. La ia ikut arus doni. Ja, adi kalak si ikut arus doni, si la megenggeng ndai, tidak mampu bersyukur. Katawari pe ngata kurang. Tapi kalak si dewasa bas kiniteken tetap bersyukur sekalipun di masa kekurangan. Maka nina ndai kalak si enggo dewasa, ia la kekurangen, karena dia tahu Tuhan pasti akan mencukupkan. E maka perpulungen layakna anak-anak, pertumbuhan si normal, ya labo lalap ia anak-anak, kanak-kanak sipatna lang, tapi harus dewasa. Bage ka pe kita bas erkiniteken e, proses ya menjadikan kita dewasa. Kesuliten erbanca kita megegeh karena kita megenggeng, karena kita ernalem man gegeh Tuhan. E maka, mari belajar untuk tetap dewasa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu. Ajari kami tetap megenggeng Bapa, gelah kami seh ku tingkat kedewasan kiniteken. I bas gelar Yesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari sicidahken kedewasan kinitekenta. Kedewasaan rohani tidak terjadi dalam sekejap, melainkan dibentuk melalui ketegaran kita, kekuatan kita menjalani kehidupan alu ernalem man gegeh Tuhan. Mejuah-juah.